Good morning everyone, welcome back to my channel. Norok bahai tongbai, I hope jotono kaham tongbai na. Hingke tini vlog ang tabuk ang thutai twi mane hoite chengwi tongo. Tini khe ang face to face nokno good morning saliya. Tabuk hingke baisong nogo thangna bagwi auto reserve nai rwkha. Hingke tabuk baisongno gari boksi tongo ama. Oko bagini jok hingke kabo thangnani gosiya nogo. Bo hai mano chini nogo phaikhe thangna muchungjakya, tongna ma muchungjago chini nogo. Baisong bo thangbaikha. Bo hai mangno bagni jok sob somoi no phaiphuru khe phaio tongthogwi no, thangphuru khe bo thangnani muchungjakya kisa phano. Bo chini oro phaikha tamo jani aswk tongthokjak. Thang potwi no haikhe kap kapwi thango, ko thang paikha ba ta khe nok siring siring wngwi tongkha. Chwng tini phungai mai mui songlai liya kebo, miya horni je khesri tongmani no abono jotono kisa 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 khe chalai pailaikha khesri. Hwnkhe tini phungai ta phano chini nok mai mui songlaiya kho, tabuk ama ayang babani khichimo sui tongo, babani khichimo rok subai khe mai mui songnani chengnai diboni banta. Tei babu borok logi no bazar o thangkha, bazar jora agwi rinai hinwi bai bai bagwi chwngno. Hwnkhe miya no thangkha mo baisong, hwnkhe chini driver miya sapung no yang waisa yang waisa pailaiya, reserve manwi tongwi, hwnkhe bini bo sori hamya, hwnkhe bo kunu jaga khuri maya, hwnkhe miya no tonwi rikha mo baisong no, hwnkhe tini khe gari auto reserve nai ri rohorkha. Ar baba no hwnkhe ang tabuk oro charwi tongo, ar bini babu hwnkhe ang laptop o tamo bo nai tongo, tho olo malai phiyano. Tabuk baba no muthwi nagana. Baba thuka. Hwnkhe bono gunda ri rwkha. Ar bini babu hwnkhe tabuk iron. Ei, baba no naidi do. Ang khe twi tuku hai gana, mai mui to songya kho, ama songnai po mai mui. Pressure cooker o mai, hwnkhe mui hwnkhe miyani jagora tongmani, abono songnai hinwi sao ama. Hwnkhe tho ang tabuk twi tuku phai gana, ang uansukha nogo no twi tukuna hinwi, nogo ko selo sarogwi bokhorok sunai kisa hinwi tongo. Hwnkhe ama sabo eto din nwng kuskini twi tukha, tini jodi nogo selo sarogwi bokhorok sui twi tukhe, olo lumui rok kogre rok manjai tongkha, tamo wngnai bwsano solanai sin. Hwnkhe aboni teisa puskini o thangjak tugui hai gana. Bai to kwrwi, bai tongkhe eto din bai bai baksa khorang khorang thang tukumani, hwnkhe tini khe saichung ma tugui sinai. Tai khe tho twi tugui hai gana abo twi tugui phai norok malaiya or ama hwnkhe tabuk chini nok ganani sornai naro bati sono kam nangwi thango. Twi tukna thana swkang muthi kalangmani. Twi tugui phaina phamla sisai tongkha ar ang bo bokhorok rok sui twi tugui phaikha. Khanai khengjak ba wansuk di bokhorok suka ar ang sob somoi khanai rok khengwi tongjakya, sob somoi khanai khai tongjago, khajo khai ton hwnkhe. Twi tugui phai kotor khe baba no nakha, ama khe ang tabuk mai mui songwi tongo. O. O baba. Bono khe tini twi tuku rwliya, kisa sori durbol hai wngwi tongo bo. Bazaro thangwi ang miya tam tam pai tukha bamani bagwi abo ang nono phunugwi maya kho. Phungai phungnani jora kwrwi kha, hwnkhe diboro phunuknai hinwi tongmani, hwnkhe ama susai rwbaikha jotono, tang hwnkhe chwraini ri, borok kotor ri phano ta, nwng jodi tabuk e corona season rok, corona taphano se tongkho ka, khoroksa khoroknwi sak rogo manjagwi tongo, hwnkhe mohai jora rogo nwng bazar ni ri rok paikhe sob somoi no susadi swkang, erpore, susadi, erpore khe nwng use khaidi, haini bagwi chwraini ri ang sob somoi susao, hwnkhe tini bo ama susai ri rwkha babani ri. Ang nokno sarigo phunugan jora je somoi man. O baba tamo? Papuli nono phunuknai. O bujikha, bujikha. Nono, nono. O tata ridi, tata. Oi lathi ta ridi. Tata, tata la baba pangno. Baba. Oi chakla ma. Tong, tong, thaske chosori. Hingke tho olo malai phiyan tei senar bai. Ama mai mui song bai ka tabuk. Tagai mairang hantok na thangka, thank you. Mairang hantok hui ama twi rok tuku khe se akon khe se ar tini di borang mai siya nogo. Tini sukurbar, uko chini nok bwskango asram moto norok to sai mano rani kwcham. Uko subscriber rok ba viewers rok. Protek sukurbar chini nok bwskango asram o kolo kolo kolo. Uko. Bono ma phunai bising bising. Iko, ko, ko, ko. Protek sukurbar, ira mwtai buku. Hingke tini khe ang thangnai hinwi tongo. Tabuk khe ang ashram mai chana thangwi tongo. Ama twi tugui phai. Baba na narwk. Ar ang naiti swlai nakha. Ano mwtai ashram thangnai ba. Mwtai no khulumwi. Dokhina bo ma rwano. Abo nighty change khaina. Nokni nighty to baba suti rok bo. Sal gwdang gwdang ma chini supply phai tongkha na kar. Oro baba ni ri lamwi rwmani ayang bisingo kwlai se tongkha. Mokha, kwna, o bisingo kwlai se tongkha. Abono thangwi tabuk khosai rwgwn. Ar aswk hwnkhe bui mai se chalai tongkha. Mo bo sat kaisa rangkha, tei sat kaisa raina kho. E baba, bono khe tini i bel bai khaina kha. Mo ang paimani balokjak se, haiphano bono najiya tini no nao. Hwnkhe agi rok khe ama nakha bo tongna naiya, tini tabuk khe tongna nai tei kisa, oh, oh. Ar ang mai chabai phai, bo khe ang mai chai tongo tabuk. Ko ama khe oro mai chai tongo. O baba. Berai phailaikha tabuk khe, phaio kon han, baba no kira bini babu no ri rwkha. Abo to sori hai mangwi sapung no. Mo thaisa bini manwi abono mang bo sapung nai tong sinai. O, o, baba. O, ama hinkhe kayang twi khogwi tongo. Ha, tamo? Phunugwi tongni tei kisa bono, ang khe lengya da. Baba khe tabuk thoka, ko sanja jora sinai di. Koita tamwi tong. Ar o Maharaj ni kok to saila puri khe bo tini sapung no oro. Hai, hai. Hai, hai. To, nini totora tak bahai ang saga di. Totora tabuk apatot. Haiphano khorang kisa baijak kho nini taphano baba. Baijak kho. Ama khe nok rok phari paikha jotono kam paijak. Ama khe tak berai tongo ar baba tak thui tongba tho ang miya bazar o thang tam tam pai tukha baba ni bagwi. Tabo ang kaisa kaisa khe phunukano bo thusini ar khe ang tei jora magla. Rang ran baikha je subaimani. Jotono roi twi hai baikha ama ayang o ashram ni bera o lami di baimani. Khe ang ama bai bono, bono khe coffee twi phaikha dugani, hwnkhe ama no khe cha twi phaikha. Ar tabuk hwnkhe ang nono baba do thui tongo nog ayang nukha, hwnkhe ang tabuk norokno miya bazar o thangwi ang baba ni bagwi tam tam pai tukha, abo phunukgana. Hwnkhe miya phunuknai hinwi tongma to miya to tei jora kwrwikha, phunugwi manliya khe tini bo naidi phung ai parokha. Tabuk sanja wngkha, satai sanja rok wngkha, tabuk se ang nono phunukna naio. Tho, kaisa kaisa khe nailaigana, bisi ang kom se, soi satta manwi pai tongkha, tabuk nono kaisa kaisa phunugwi tongo. First hwnkhe mo, i suit. Mo ko ang naithok kaisa phano maliya, miya thangmani bazaro aswk khe kwrwikha, mo hai suit wngkha, ang khe chikon, ang khe kolok mang. Hwnkhe tamo kwrwikha, dani simo hwnwi kwrwikha, ko roibaro phaikhe manai hinwi sao. Hwnkhe painani se thangkha, jodi paitwi hwnkhe maya diba. Naithok sitra nailiya, je ma khamtwi hwnkhe mo kuphur kaisa paitwi hwnkhe. Mo kangsa. Hwnkhe amo dolo khe mo kangsa. Mo kangsa paitwi hwnkhe. Mo khe rwjak, puila rokni sile mo rwjao. Abono olo khe mo tei kaisa. Mo tei kaisa. Omo oro khe mo tei kaisa, mo simi kisa colour naithok mankha ang. Mo simi kaisa naithokjak sio ang. Tei mo tei kangsa. Puila ni bai mo kaisa dogan nakha, khe aboni swkang je kwtham phunuk mankha, abo tei kaisa dogan ni manakha. Kusi kwrwi bai kha. Roibar thangkhe manphini hinwi sa. Khe abono olo hinkhe genji paitukha kwtham. Mo paituk. Babani saka to aram khe nong nai mo yak turok. Mo kangsa, tei last tei kangsa. Mo tei kangsa paituk hakhe abono genji, gol gola genji yak tu kolok tinta paikha, hwnkhe suit. 5ta paikha. Hinkhe ang bo nok nok je samani ani o dino, o swkang dino khunju manwi kwmai thangkha hinwi. Hinkhe miya bazar thangphuru khe o dukandar no sanwi twi haikha. Rangchak dukan ni malik no je mohai swi swkani khunju ni je ukulok ni kuluk to tong tong khe ano joni jotham se hor di hinwi khe joni ri rohorkha. Hinkhe ani nopor bujai thangmani, nopor pura to chaya je nopor o je design tongmani mala hai. Bo mala kaisa choi thangkha, hinkhe abono thepai twi haikha. Tei kaisa hinkhe bini bagwi hairstyle kaisa tangna rikha haimani dukano. Hinkhe abo khe hinkhe mate mate swkang sapta rogo manai. Hinkhe tho tabuk ayang ama satai songna nai tongkha. Aro bo hinkhe ta phano bini abo tei pailangliya tei naithai. Ama khe satrai se sogwi tongkha. Mo mwchangni se paikha. Satrai sogwi tongna. I nogo sogwi paikha na. Tabuk khe o nogo sogwi tong. Khuluknai, khulugwi rinai. Bo khe tak kombol se chumui nasio. Bo to khe kabo kha baba. O baba. Ani khorang khana ka nukha. Etokhon nira khe tongmani ya da bo. Thwi bwchaui hagis rok kandwi suit kwtal, genji kwtal, chumri rwkha bono kandi bo rwkha. Ar bo hinkhe ta phano kono hano o jagani ta phano bwchaya kho. Baba le, ar sari bo ri rwkha. O, o. Etong hwnkhe nila tongmani tak ani khorang khana kaikhe bini nana jalwi tongkha. O, o, o. O, o, chakla, chakla. O. Thwi bwchaui mirigwi tong tabuk khe. Bo koito jon thuno saimaya, thute thute koito tamnam. Tak 9:30 tamwi tongo, kada kada. Thute thute na 11ta tamnai, 11ta phano tamwi mano. Na baba? O. O chakla bwchajwi. Bua, bua jaita phunuk phunuk munuyo. Hinkhe buma bwsa yang aslai tongo, ayang buma bwsa hinkhe mai chalai. Buma bwsa, buma bwsa na. Baba? O, ma buiru. Amai bosai bwsa khe olo khe ang sanai, ang aswk mai khuya ko, o asromo thangwi mai chamani. Bokhorokni mai aswk kaham khe se biya kho, haini bagwi se ang chate chate 10ta rogo sanai. Khwna chang kisa chai thusinai. O. Ani ri kwtal hinwi sadi. Ani ri kwtal, nang naithok kang ri kwtal, bang kha khapi ka ani ma pai phaimani ani ri kwtal hinwi sadi. Tabuk hinkhe ang borok mai khuri achuk kha. Nukho ni. Kisa khe nakha tini khe. Aro mai chakha ba ta khor kisa chakhe phano ongano hinwi hinkhe ani bai khe ro mui narwgwi rwkha ama. Borok chamani bara phulkopi alu ri songmani ama. Iboro songmani no i mui. Baba no kayang bini nana baksa ri rwkha. Tabuk hinkhe chini nokni borok joto se thubai kha, yang bobo mutwi thangkha, baba no tabuk mutwi paidrop, ama bo o nogo mutwi se thangwi tongkha na. Thuna haphaimani balukjakno chwng je je nogo, hinkhe baba thuya kongwi, ko ang nono hor kaham hinwi saimaya wngwi tongkha, ko baba thuya, je sanja jora thwi bwchamani, hinkhe bono tokon mobile phunugwi tongkha, hinkhe bo tabuk se thu, tabuk se bono mokholi khe hai khe. Tini kisa tongthokya bo wngwi tongkha nogo, tongthoktok wngya wngwi tongkha, tangwi hinkhe baisong tini thang paikha, phaimani 10 din hai kakha. Eto din phai nogo kaisa hurum durum mane tongthoklai tongmani, tini borok thang paikha khe nok siring siring wngwi tongkha ta. Hinkhe norok nukha na chwng tini samung tamo khaikha tamo khaiya, hinkhe baisong thang paimano bwkha kisa tongthokya wngwi tongkha. Tamo khaina narwai phaikhe ba thangnai nangnai hai diba, borok to sara jibonni bagwi iro tongnai hinwi phaiya. Berainani phaikha. 10-15 din tongwi thango baisong phaikhe abo to norokbo saimano jara ani vlog regular nai tongnairok. Haikhe tho tinini bagwi aswkno khana tei kaisa kwtal video twi norok bai dotini malai phiyano jotono hor kaham. Tata.